The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Dipa ni 13 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. CDF Paletwa ralkap pakhat a nunnak a liam. Kanpalet Saw lampi hman khawh a si cang. Pale PDF nih mizapi sinah ralrin peknak cathanh an chuah. Thailand Myanmar ramri ah Myanmar mi 100 leng tlaih an tong timi le thawngpang dangdang hna an si lai. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Kanpalet Saw lampi hman khawh a si cang. December ni 13 zinglei in Kanpalet Saw lampi cu a hlan kel tein kal khawh le hman khawh a si cang tiah CDF Kanpalet Battalion 3 nih theihternak cathanh an chuah. Kanpalet Saw lampi cu thonghnih kum 22 December ni 12 zinglei suimilam 8 in caan karlak chung kan phih tiah Kanpalet peng zatlang uktu phu nih cathanh an rak chuah. December ni 13 in cun cu lampi cu caan kel tein hman khawh a si ṭhan cang tiah CDF Kanpalet Battalion 3 nih cathanh an chuah. CDF Paletwa ralkap pakhat a nunnak a liam. CDF Paletwa ralkap Salai Khat Piang kum 25 cu December ni 11 kahdohnak hmaisuang hmun pakhat ah a nunnak a liam. Ram le miphun caah nunnak a petu Salai Khat Piang cu upatnak sang bik kan pek, tantakmi a chungkhar kan ngaihchiatpi hna tiah CDF Kanpalet nih December ni 13 ah cathanh an chuah. Nanchawng khua biakinn tel in inn hleikua sac ralkap nih an khangh. Sagaing ramṭhen Kalay peng Nanchawng khua cu December ni 12 zinglei ah sac ralkap nih an luhhnawh i biakinn tel in inn hleikua an khangh tiah CNO Upper Chindwin Committee nih cathanh an chuah. Nizan December ni 12 zinglei ah Pyusawṭhi le sac ralkap hna cu Sedaw-u khua in Nanchawng khua an lut i tualchung hriamtlai phu hna he kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kahdohnak kong he pehtlai in a thimi an um le um lo fiang in theih a si rih lo. Kalay PDF nih mizapi sinah ralrin peknak cathanh an chuah. Kalay peng chungah kahdohnak a um caah Duwai chung Jesuh nitlak lei chaklei lampi cu mizapi nih zulh le hman rih lo dingin Kalay PDF nih nawlnak cathanh an chuah. Cathanh chuahmi cu nawl zul loin a ummi hna cungah harnak le thil pakhatkhat a can ahcun Kalay PDF nih ṭuanvo kan la lai lo tiah nihin December ni 13 ah cathanh an chuah. Ramchung thawng ka rak peh lai. Naypyidaw Car Gate ah bomb an hmuh hnuah Taṭhung tualchung chungkhar minung pathum tlaih an tong. Naypyidaw Bogati sac ralkap gate ah bomb vun hmuh a si hnu in sac ralkap nih Taṭhung tualchung mi chungkhar pakhat in minung pathum tlaih an tong tiah tualchung mi hna nih an chim. Car gate ah bomb fun hmuh a si hnu Taṭhung peng Nohkala khua in motor ticket zuartu Khun Ngi Ngi Sing, a nupi le a fate in sac ralkap nih December ni 11 ah an tlaih hna i Taṭhung tualchung mi pakhat nih cun Khun Ngi Ngi Sing motor ticket zuarnak dawr in thilfun kuat hi a si. Thilfun ah bomb lunga kan hmuh an ti caah sac ralkap nih an tlaih hna tiah an chim. Tlaihkhih a tongmi hna hi chungkhar pakhat in minung pathum an si. Sac ralkap nih khoika hmun ah an kalpi hna theih a si rih lo. A luancia December ni 10 ni lio Bokatiri Khar Gate ah changreu bawm in tuahmi bomb lunga an rak hmuh bal cang tiah theih a si. Tualchung mi hna nih an chim ning ahcun tlaihkhih a tongmi Khun Ngi Ngi Sing hi khuachung Pyusawṭhi hruaitu pakhat a si tiah an chim nain Pyusawṭhi a si tiah fehternak tuahmi cu a um lo. Kata peng ah sac ralkap bomb puahhnawh in do an ton caah pali an thi i kutke bul an tam. Sagaing ramṭhen Kata peng Chawngwa in Mucale khua lei ah a kalmi sac ralkap hna cu December ni 11 zinglei suimilam 7 le minute 42 ah tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an kahdoh hna caah sac ralkap pali an thi, pahranak tlawm lo nih hliamhma an tuar tiah Myohlah PDF sinin theih a si. Sac ralkap ṭatmah 88 kuttang um Khalaya 78 in ralbawi Zeya min hruaimi minung thazaang 67 cu Myohla KPDF ṭatkhuai pakhat nih bomb puahhnawh in an kahdoh hna tiah theih a si. A thimi sac ralkap ruak hna cu an phumtak hna i kutbul le kebul nih an tantakmi kut le ke hna cu Myohla KPDF nih kan phum tiah KPDF nih cathanh an chuah. Myaung nichuahlei Myaungkwin ah rallam a sialtu sac ralkap kah an tong, pahnih an thi. Magway ramṭhen Myay peng nichuahlei Myaungkwin khua in minung thazaang 120 he rallam a sialtu sac ralkap cu naih tein kahdoh an ton caah pahnih an thi i pali nih hliamhma an tuar tiah Myay Pahkahphah Battalion pakhat in Bulin Cia nih a chim. Sac ralkap hna cu December ni 11 in rallam an sial i nichuahlei Nyongkwin khua pawngah naih tein kahdoh an ton lengah drone hmangin bomb kan thlak hna tiah Bulin Cia nih a chim. Cu kahdohnak ah cun kaphnih in hriamngan le hriamhme he kahdohnak a chuak. Tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarnak um loin hnu an tolh. Faak ngaiin hliamh a tongmi sac ralkap hna cu an ṭih tuk caah meithal i puah pah in an zaam tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu hna nih kahdoh ṭhan dingah an i tim nain sac ralkap nih tualchung mi 40 leng cu ralphaw caah an kalpi hna caah mipi zawnruat in kahdohnak kan tuah ṭhan ti lo tiah Bulin Cia nih a chim. Paulin ah sac ralkap nih pa panga an thah hna. Sagaing ramṭhen Kawlin peng Chohpinta hmunhma Pepinchawng khuami panga cu December ni 12 zinglei ah sac ralkap kut in thah an tong tiah Kawlin Revolution nih cathanh an chuah. Kanbalu peng Kuṭhangbu le Chatṭin hmunhma in a chuakmi Khahmaya 363 in minung thazaang 60, Khahmaya 369 in minung thazaang 70 leng le Pyusawṭhi hna telin tualchung mi panga cu an thah hna. Thah a tongmi panga hna cu December ni 12 zinglei ah meithal in an kah hna caah an nunnak a liam. Pepinchawng khua chungah sac ralkap hna cu an lut i a tlizam kho lomi kah an tong tiin kan theih tiah Golden Revolution in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nunnak liammi hna hi kum 30 in kum 40 kar Pepinchawng khuami U Ting Aung, U E Mong, Ku Naing Win Chun, U Kan Min Su le U Min Su hna an si tiah a chim chap. PDF cungah tlerhkhonhnak bia a chimtu Pyusawṭhi pahnih thah an tong. Tanintari ramṭhen Lawnglung peng Yaba khua sac ralkap dirkamhtu Pyusawṭhi chungtel Ko Naing Naing le Chawngphia Ci khuami Pyusawṭhi chungtel sac ralkap rianpek cohlangtu khuabawi Ku Ngiu E tiin minung pahnih cu December ni 12 ah fimhlawm an tong tiah theih a si. Yabe khua in Pyusawṭhi chungtel Ko Naing Naing cu sac ralkap rianṭuannak ah chungtel pakhat a si i mipi hna sinah chekhlatnak tuahpitu pakhat zong a si. Pyusawṭhi hna i funtomnak ding caah mi khawmhsuattu pakhat zong a si. Pyusawṭhi Ko Naing Naing cu Lawnglung Pahkahphah nih December ni 12 zinglei suimilam 3 hrawng ah Lawnglung lampi hmunkhat ah kan fimhlawm tiah pengkulh Pahkahphah nih an chim. Chawngphia Ci khuami Pyusawṭhi chungtel Kung Yu E cu khuachung ah PDF hna kong ah i tlerhkhonh in an hrocer caah December ni 10 zinglei ah a umnak inn ah kan kah tiah Lawnglung Pahkahphah nih an chim. Dawei peng Mungme Sawng le Ṭanhse peng kahdoh an tong. Sac ralkap pathum an thi i panga nih hliamhma an tuar. Taningtari ramṭhen Dawei peng Mungme Sawng khua umhmun a khuarmi sac ralkap gate cu December ni 11 chun hnu suimilam pakhat le cheu ah luhhnawh in kahdoh an si. Sac ralkap pathum an thi i panga nih hliamhma an tuar tiah Dawei Guerrilla Revolution Force DDRF sinin theih a si. Sac ralkap umnak gate cu 40mm lungruk in kah an tong. An umnak chungah a tlak caah sac ralkap pathum an thi i panga nih hliamhma an tuar tiah fehternak he cathanh an chuah. Sac ralkap kahdoh an ton hnuah sac ralkap nih an umnak pawng hrawng cu hriamngan he hriamhme he an thlah nain tualchung hriamtlai phu le Dawei Guerrilla Revolution Force DGRF, Dawei Pahkahphah, Awtu le Arm, Ṭanmani Pahkahphah, KCL Force phu fonh le ralkap hliamhma tuarnak um loin hnu an tolh kho tiah theih a si. Myaung peng inn 300 leng umnak Kutu Kung khua inn an khangh. Sagaing ramṭhen Myaung peng ah inn 300 leng umnak Kutu khua cu sac ralkap nih nihin December ni 33 zinglei ah an khangh tiah tualchung mi hna nih an chim. December ni 33 zinglei suimilam 9 le minute 20 ah sac ralkap nih Kutu khua chungah hriamngan an kah hnuah an lut. Inn 300 leng umnak Kutu khua cu an khangh caah a ciam dih tiah theih a si. Nihin December ni 33 zinglei suimilam 8 le minute 40 ah Kutu khua pawngah rallam sial in an lut. Zing suimilam 9 le minute 20 ah minung thazaang tampi he Kutu khuachung inn 300 umnak hmunhma cu luhhnawh in mei an khangh. Tualchung mi hna cu a himnak hmun ah an tlizaam hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih nihin December ni 33 zinglei nikhat chungah Sagaing ramṭhen chungin khuahra nak tam an khangh tiah theih a si. Thailand Myanmar ramri ah Myanmar mi 100 leng tlaih an tong. Thailand Myanmar ramri Turk ramkulh Mehong Sung ramkulh chungah Myanmar ram in minung tampi an lut i December zarhhnihnak chung lawngah undocumented in a lutmi Myanmar mi 120 leng le a thli thup thil tuahtu puaisa pasarih tlaih an tong tiah ramri security phu nih cathanh an chuah. Thonghnih kum 20 le kum hnih December ni 5 in ni 11 tiang zarhkhat chungah Thailand ramri chaklei Mehong Dung ramkulh chungah Myanmar ram Kaya ramkulh in phungning loin Myanmar mi 74 le anmah a thlahtu hna puaisa minung pasarih cu an tlaih hna tiah thawng kan theih. Thak ramkulh Mae Sot zungah phungning loin a lutmi minung 35 kan tlaih hna tiah cathanh an rak chuah bal cang. Mehung sung le Thak ramkulh chung Zarhkhat chungah phungning loin Myanmar mi 121 le a thli thup in puaisa a tuahtu minung pasarih tlaih an tong tiah theih a si. Atu hnu ahcun Myanmar mi phungning loin an luh lengmang caah ramri lampi hna cu fak ngai in chekhlat le tlaihkhihnak an tuah i Thailand ramchung zongah a ummi Myanmar mi hna cu zinglei ah lahwahkah palek le rianṭuantu hna phu fonh nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah hna caah Thailand ramchung chekhlatnak tuah hnuah tlaihkhih a tongmi Myanmar mi renglo an si cang. Thailand ram ah phungning loin a lutmi theih duh ah zinglei suimilam 5 in 7 le cheu tiang chungah innka keng in chekhlatnak le tlaihkhihnak an tuah cang. Nitin ngawt in hlathlainak an tuah i mi tel in pengkomh dihlak ngawt ah nitin ngawt in zatluk hrawng tlaih an tong tiah theih a si. Myanmar ram buainak ruangah phungning loin ramleng phanmi an tam. Phungning loin a lutmi hna chungin tlaihkhih a tongmi cheukhat cu an umnak ram ah kirtermi zong an um. Atu hnu ah hin cun Thailand ramri thonginn ah Myanmar rammi an tam tuk cang. Tlaihkhih a tongmi hna cu phaisa liamtermi zong an um i cheukhat cu ni 45 hren an si hnu ah an umnak ram ah kuat ṭhanmi zong an um tiah theih a si. Tuzaan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.